Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Asidiktan iti bagpagakan ka na lawa resort. Billy? Apay nga raramidam kanyang tikastoy. Kalati pa nagbalo dyan. Gaputa kaya't ko ti makatulungan ka. Apa man na makadanon tayo ti resort. Ibagakan ka ti amin apalimad ni Don Braulio. Anya? Pakita kiti kinaimpag ni Altea. Tapno sana mabulilyaso ti panggap ko nga aramidan kan kuana. Billy, adayo ka di ba tinalawa resort? Asidiktan Altea. Di ka mandanagan. Siyak ti makamugan ka. Isardeng mo ti kotsek. Oh, apay. Siya kung tiyag maneho. Isurum latan kanya kidalan nga turong iti resort. Anya? Isardeng mon. Ta siya kung tiyag maneho. Anya ti makunom itinalawa resort, Altea. Saan nga parparbulaang? Pudno ang naglawa da ito'y a resort. Kasarsarita ka. Anya ti makunom iti resort ko na. Kabarbaro launay da ito'y a resort ni Ninong Brown. Manipod na ibagam da ito'y a lugar kada kami kanitoro. Itala ang amakita. Kumita ka iti aglawlaw mo. Napalawlawan tayo iti kataltalunan. Apay anang ibangon ni Ninong Brown yung itinalawa a resort dito itong nga kataltalon. Ado tinas ka na Ma'am Altea. Di kan mas daw kadagita matikitan. Tinalawa adaga. Ket kuku aday di Don Ramon nga amam. Anya? Uwan Altea. Kukwa day di Don Ramon tinakadapatan tinalawa resort. Billy, di na ko marabakan. Agsasao ka ka di itipod mo. Inulit mo mananday ta sa lodsod, Altea. Ulitek mo't asungbadan. Kinabaknang day di Don Ramon tinalawa daga. Anya? Tapno mamati ka kanya. Adda iti may sasilid ti original a dokumento ti daga. Anya ti kayat mo asawan. Peke tinabasam a dokumento ti daga iti kalabas. Amok day ta. Gaputa planado ni Don Braulio ti amin. Kaya't na nga ipakita kan kadagiti na falsifika a dokumento ti daga. Anya? Pure ti paraiso. Ket sanik ko dagiti dadakkel mo. Ala, sumurot ka kanya. Ket isurok no sa dino ti ayan dagiti dokumento ti daga. Anya mo ni Bile, sursurutek idakin Altea. Dayjay, agturungdan iti pasilyo ti resort. Aginaya dakla nga magna mga numakadlaw ni Bile. Narigatan. Simrak da iti opisina ni Don Braulio dito resort. Diyos kay, anya nga iti aramidan da. Aliiwag ti da. Apay nga insiram ti ridaw ti silet, Billy? Ang mga madda makasipot kada ta simrek dito opisina ni Don Braulio. Narigatan. Anya? Agtalag ka kumakanya. Ulitek nga iba nga. Kaya't katulungan. Ibagam nga roden no sa dino ti ayan dagiti original a dokumento. Si kanti mang sapul itirabaw ti lamisan ni Don Braulio. Panagkunat kat imparabaw na lang dita. Nagado a papel itirabaw ti lamisan. Ngam ikagumaak asapulan. Tinalikodan ako ni Altea. Nagpayat nila nga na amang sapsapol ti dokumento. Makapamapo yung isakog ti pamagina. Diya kong malapdan ti regnak. Dua kami lang dito'y asilid. Billy? Ha? Amang ano saan adito tinangikabila ni Ninong Braulio iti dokumento? Sakpay amasarakam ti dokumento. Paragsakan na payal tayo. Bastos! Tinumpanak. Ayop ka!
Sa baligayam ti panggap mo nga ramidan. Ops! Di ka pumanaw. Ibatalak! Masaksakitan. Ibatalak! Kukuha ka itan, Althea. Pilay! O niya pero aramidin dito, Jaime. Ibatam ni Althea. Kunakun ka, sa bali di panggap mo kenkwana. Sa alimad kayo asinurot. O niya kumatibibiyang mo, ha? Ibatalak, Pilay! Masaksakitan ni Althea. Gapoy ti padang tanggal mo kenkwana, Pilay. Di ka umasidig, Jaime. Kaklas ka kanya. Kagayam. May patakat na kalibasan ni Althea. Talaga at di mo nyo dahi chay agpili. Imbaglakit din tadimtang ni Hay. Tano saan? Nagundawayan na kumanday chay nga ayaw pa. Isang matlaga niya makayat na katulungan tadakas ti panggap na kanya. Nagtaligak magkankwana. Gaputa kayat kula ang amaamuan ti kinapuddo. Ngam, umdasan tinaamuak. Ako ko dagiti dadakkel ko ti daduma kinabaknang. Nininong brown. Ayop ka, Jaime. Pilay, hindi mo ipaturong kanyak ni Baltog mo. Ang mga no, makalbit mo dayta. Jack, kaya tinaramid mo, Jaime. Naikot ako man ni Althea no saan ka na. Nalipatam sa mata, nga gayang tabile. Amo, nga gangaw ka lang. Anya? Agang angawa. Uy, Kalpasan ti pa nagginobal ta. ha, Ibagat tem ka, Jaime. Awan ti gayem pakas ka ka. my friend. Patayin ka no hudas. Jack, sayangan ti biyag mo, Jaime. Uray pa'y nabayagan ti panagkadkadwata. Sayang. Jack, naikutan ni Althea. Boss, Oh, apa yang kasta tinangga masimbang pati? Limitum tin terwarupam. naggubal kami ka ni Jaime dyan Nalawa Resort. Anya, Agtatakaw at talaga ti awanan bain. Pinanggap na kidinasar kan ti opisina ti resort. anya. Inaramid ni Jaime ti kasta. Uwan, boss. Nasiputak ti naramid na. Kasla, adda sa pulan na itilamisan ti opisina yo. Iswa sinurot ko adagos. Tiawanan bain a Jaime. Nadlaw konti sa bali at tigtignay na iti kalabas. Iswa pinaliw ko titong galgaraw na, boss. Sa dinong aruditan ti ayan day jaya durosok. Awanan, boss. Saan nyo na makita pa ni Jaime? Anya ti kayat mo sa wen. Pinaltuga kon, boss. Anya, Imbulang kumutan ti bangkay na iti aday o lugar. Iswa saan nyo na makita pa ti aniniwan na. gusto lang tinaramid mo, Bini. Awan ti sino man asumrek iti opisina ijay Nalawa Arizon. Malaksid. No anday pa anak ijay. Boss, Sana nakatrang ka ti opisina. Tamok, kawan ti agdurosok asumrek ijay kadang iti buyot kong agbambantay iti Rizon. Napapatagabanag ti addayay. Pilay, Ubing. Awan ti nakita yo iti panaggapo dito ni Althea. Naawatan nyo? Pilay. Karamitin tayo. Nasayat no kasta. Kaya sino man kada kayong agipulong? Paltugak akas iti inaramid ko kani Jaime. Pilay, yaklam na ka na, paltugam ti partner mo. Dahil tatilaglag pa nyo. Nakay mo matay. Uray asino kada kayong adda dito eh. Kabalak apatayan no agaramid kayo iti Jack kayat. Talag ka kada kami, Bilay. Sana dumanon dito kay ni Don Braulio. Ala, sana ko lang agbayag ubing. Agsubliak mo't lang iti danahay daw. Da kayon ti makamo dito yung Nalawa Resort. Agbantay kayo anay bag. Gayon, mailang singko ti bangkay ti lalaki ano iwanang buyot ni Don Braulio. Wentoro, may isa ka dagiti libas sa balod. Ni Jaime, asap-sapulan dagiti otoridad. Anya nga ta tinapasamag kan ko na. Aping imbalang dalatan ti bangkay na. Nalabit a biktima ti summary execution. Ha?
Excuse me. O may kantora. Dan. Saan aron bangag Hoy, bayad? Darren. Oh, basta tinakalanat nga artikulo diti pagiwarnak, Bill. Ato, Kaske. Ladawan ti bangkay ni Jaime tinaka-imprenta iti damo apanin ti pagiwarnak. Billy, sigurado ka kati nga awan tinakakita kan ka. Iti panangibelang mo iti bangkay ni Jaime. Siniguradok ti amin, boss. Awan ti nakakita kanya. Sa may sa adayo iti kabalbalayan tinangimbulangak iti bangkay. Apay nagsinay kaya iti naunag, boss. Sayang ni Jaime. Kunak no ison ti makatulong iti illegal nga tibinad tayo. Nangruna iti panagtakaw. Nangam, sakmet gayam ti takawan ti awanan bayin. Pinapudno na, boss. Ni Jaime tagtaktakaw ka iti daduma asyabo iti sigud a laboratorio. Anya? Yan isupay ti nagtakaw iti baterya ti truck na yun. Apay ngay talang ngay bagam kanyak ti kasta, Billy. Di pa'y kalman asaan na matagtagarin ni Altea. Kaslaawan ti makikita na ang tao itaglawlaw na. Day tamat tinadlaw ko kunkwana, Marcelina. Pinasayaat, inkakasarita. Amang ano kasapulan na ti makasarsarita. Wan, Marcelina. Sana rumba nga agliday ni Ma'am Altea. Agasam, saan pa yun anapan ijay pakanan itangal daw? Ay, anya nga tanti mapaspasamak kan kuana. Saan nga ta? Nga adda saan da nagkinaawatan ken ni Miguel? Isu akas taman ang di Jarna? Panagkunak katawa. Mayat matilin na nganda. Day chay, nagturong man ang iti silid na. Saan ang makaid na? Sige. Siyak laangan ti makisarita kan kuana. Ituloy mo laangan na ti araramdak di ti kusina. Sige. Si Kante makisarita kunkwana, Marcelina. Bulak no kagura na kailangan gaita. Kayam. Tal na ka man gayam. Apoy, sumuro tak kaya iti papanam. Nadda pa'y nagurakan ka. Sika talaga. Oh, apay manan. Pasensyakan. No nasayar ko man tiriknam. Di ka nagdrama gayam. Amo kunti bagam. May panggap kini Ma'am Altea. Kayam. Di ka matanagan. Naaklon kumatan ti amin. Saan apara kanyak ni Ma'am Altea. Nag-ikat para lang kan ka, gayam. Aklonak. Agayatak matan kini Altea. Gayam, So adi na ko makagura. kilunak matan kan ka, gayam. Naaklon kunti amin. Naragsakak para kada kayo adwa. Kini Ma'am Altea. Anya ti aramitak nga na Marcelina. Awan ti baal ko kanininong Brown. Jakmat kayat nga ibaga ka ni Miguel tinapasamak. Kan timpod no ni Billy kanya. Altea. Napatagdag iti sanikwa dagiti dadakkel ko. Ngam napatagpat kanyak ni Miguel. No bilang tagpatulong akan ko na amang bawi kadagiti sanikwa na papakin mo. Nakalakit ti ariribok ti mapasamak. Diyak amunoan niya ti aramidag. Altea, balasang ko. Isurot ako man no anya ti rumbang nga aramidag nana. Isurot ako man. Talagaan arigat nga aramidag. No kasano amabaway, ikinabak ng dagiti dadakkel ni Ma'am Altea. Oray siyak.
Rosalia. Mariribukan akmat. Ay, saan na maliklikan ti pasamak? Saan tayo ang maigawid ti panawin? Posible nga agsabat ti dalan dagiti agama. Iti saan ang masinuno kapagtang. Marcelina, Agtumpong latta ti pasamak. Nga oray kasano ti panagliklik. dinadaol ni Don Braulio, tinapintas ang masakbayan ni Ma'am Altea. Riniribok na ti biyagda pamilya. Ay, kamraw dayjay a demonyo. Gapukan ko na. Ado tinariribok ti piyak na. Nangro na launay kada tayo anang gad iti mansyon. Ni Amalia, napnuan iti ado nga arapahap. Manggad, para iti napintas ang masakbayan. Ay ngam, namimpinsan a dinadaol ni Don Braulio tibiyak. Tinaigagara apan nakatay da Don Isabel ken Don Ramon. Tinangitunday tibat-tibat itibiyak ni Ma'am Altea. Pinatay ni Don Braulio dagiti dadakkel ni Ma'am Altea. Nana Rosalia? Ha? Ay, Ma'am Altea, isi kamot gayam. Pudno ka di tinamngag ko. Pinatay ni Ninong Braulio, dapapakan mama. Ay, kuha. Siya akong timangibaga, Rosalia. Altea. Dumngag ka tayo sa laysay ko kan ka tinapasamak kada Don Ramon kan Don niya sabi. Apay nga italangan na mo ti kastoy. Apay. Ma'am Altea, pakawanan nak. Ilimod ko kan kati amin. Sapay lang kumatamawatan na. Itiday ti akan to. Naskan apatib ka rin yung ti pakinakam to. Awan ti mapabasol. No apay ana ilimot ti am. Nana, Gapo da ito'y kin ni Don Braulio. Patayin na no ipakaamukan kati amin, ma'am. Nangagkot isaritaan na Don Braulio. Kanday di General Marasigan. Inaigagara apan naka-aksidente da iti kotse. ay, Kalpasan ti pan naka-aksidente da. Inaguman ni Don Braulio ti kinabak ng iyo. kastag kayam. Maladaga ka pa ila ide, ma'am. Iso nga awan pa'y ti amom kadagiti mapaspasama. Awan pa'y. Nagsangsangit latan ni Altea, Rosalia. Nagpupukaw ni iti Selena. Saanan ang mailiman ti amin, Marcelina? Naibutaktaken ti kinapudno. May panggap itinapasamak kadaton niya Sabel. Don Ramon. Da kami kan Leonida. Di makamoy ti day ti apagtan. Marcelina. No Jack Marir. Dua. Wano talo pa'y naabulan idi ni Altea. Imun una idi nga impas ngay ni Amalia ni Miguel. Iti maisalaag abul. Marcelina. Ay, nakitak tirikat mo. Anang tarakan ka ni Altea, Rosalia. Uy. Dahil tati may sarason. No apay ajak kayat ipumanaw iti mansyon. Nagbalinan ang napatagkanyak ni Ma'am Altea. Amok nga main ti posible nga aramidan ni Don Braulio iti maladaga. Iso ajak binaybayan ni Ma'am Altea. Rosalia. Inaramat laeng ni Don Braulio ti maladaga. Tapno agparang anasaya at atao iti imatang dagiti tattao. Nga iso ket awan ti madi nga aramid na.
Aglamlamang ni Don Braulio iti kinaimbag nga ipakpakita na. Ngam iti likodan dayta. Rinuker ti ukali na. Rosalia, gapo iti panang tag-ibi na iti maladaga. Saan ang napagsuspetsaan dagiti otoridad ang nag-imbestigar iti napasamak. Apan naka-aksidente da Don Ramon ken Doña Sabel. Nasirib ti awanan bain adimunyo. Yang adin tinapasamang kinalday. Saan magtanyag para palang kanyak dito mansyon, Bill? Nalabit nga dalang pakakumikuman na, boss. Nga tal? Wen, boss. Patsingag parang tungot lang ni Altea ka na kayo. Naguray ka man. Kita na kiti diretso, Bill. Yak kaya tinakadumog ang makisarsarita kanya. Wen, boss. Apay, asan ka makakita kanya iti diretso? At ka di amom no apay asahan na niyag parparang kanyak na Altea? Ne. Anya kumangit amok. Sakpaya pinatay mo ni Jaime. At tanay baga na kanyak, may panggapi ni panagsarita yung ken ni Altea. Ijay daan ahay. Anya? Kaya't ko mabuhan noan niya dagiting pagpagamkan ko ato. Boss. Mamati kayo kanyak. Awanti sa bali ang nagsaritaan mi kani Altea. Yak ba, Cherville? Kagurgura na ka ni Altea. Iso nga imposible ang kasarita na ka itinapaw. Talabit, at danay bagamkan ko na ang nag-interesado na una. Dagiti awanan bain. Nagpuskol ti rupa da. Bambantayan dagiti karnaper ti modelo akot siya nakaparada iti parking lot. Kasano ti panakamum akar na per dagita gayam. 5 aldaw a pinalpaliw ko ti karaw dagiti awanan bain. Saan arumbang amaala dati kotse? Ha? Gayam. Kita ang ti lalaki nga mabay itiri daw ti kotse. Limid alukluktan na tiri daw. O may katora. Unaak dagiti awanan bain. Limaban dagiti karnapan. Sa nabali, tanalapdak ti aramidan da kuma. Gayam, anya ti aramidan da. Agtalinad talang diti naglingadan ta apader. Urayak nga agpaputok pa'y ti kabuso. Iti dayja banda ti nagtaudan ti kanalbong. Daytoy matnya. Gayam, Katingon, umakarta adagos iti paglamangan. Pinayaban nak, boss. Apay. At nabulilyaso na pasama kiti kapangibang nga probinsya. At nakarangrangat dagiti tao tayo ijay. Anya? Nabulilyaso ti panagkarnap na iti kotse. Anya ti aramidan mi, boss. Ano pa'y kuma? Mapan kayo iti pakapaspasamakan ti rinupang. Tatulungan nyo dagiti tao tayo. Kartinga, abdabting na, Billy! Nagpuntok ti panagmanayong Bili. Hamangan no saan tayo na maabutan as ibibiyag dagiti kakadwa tayo. Agpapada kayo, Manel. Amuyo ka di asahan nga agpampanunod ni Don Braulio. Iti posible mapasama kada tayo di kabangibang a probinsya. Hindi kayo po sa Bilay. Kasanon, no ti karangrangat dagiti kakadwa tayo. Ket dagiti pan nakabagi ti lintag. Oh, Ang mga numaraman tayo. unyog piso. Basta, Saan nga amin nabili ni Don Braulio ket tungpalan tayo. Narigat ti may sagma, kakadwa. Yarot. pare siya ka. Diyak na panunod na itadagos, Bili. Gaputa saan kayo nga agpampanunot. Agpatingga kayo lang iti aglawlaw. Ket paliiwan tayo na anya ti mapaspasamak, ha? Nawatan nyo! Oh, anya ti madamat ko to'y. Natayan na gini upat ang kakadwa tayo, Bili. Anya? Sigon ka na giti tatao. Saan a pulis ti nakarangat na giti kakadwa tayo. Asino nga ron? Dua lalaki ang nakamotorsiklo ka no. Nakamotorsiklo ko na. Wen, Bili. Dua lalaki ang nakamotorsiklo. Punyeta. Nilakit di Miguel ti dakdakamatem. Asino ang Miguel, Bili?
Huwag kayam. Saan nyo paingam amo da dya tao? Tagap-gapuyo lang nga naglibas iti pagbaludan. Hala, agsubli tayo ni Dimension nga yan ni Don Braulio. Ipakamo tayo tinapasama. Hindi ka Miguel, di kinagamit ni Gastoy. Nalabit nga iso, boss. Kat tikadwa na lalaki dakdakamatan dagiti nakakita. Kat tilakyan agayam na. Anya. Oray niya taramidin tayo ta, boss. Talaga lapod da dya Miguel itiganwat tayo. Sana mabalin. Ang mga nuday dyan, Miguel, ti magdadadal iti natibkar na pundasyon ko iti negosyo. Boss, Abay, nagrigat na itay nga lumayan. No kumata maidatagyo kanyag, at alukuyag ako mapanglangan iti grupo tayo. Bayada, iti nagkalagatan. tayo ang mapasamak tigas ta, boss. Abay, Adun tinapapatay tayo dya a high profile. Iso pa nagkunat. Adayo ang mapasamak ti kayat yo. anya. Italak yo kanya kundi amin, boss. Siya klangin ti bayadam iti dakkel. Ta siya ako na mismo ti manganup ko ni Miguel. Patay ti awanan pain. Ubili. Mga nabrabak kansa. Neh, sana ka mangrabrabak, boss. Kabuhala ka patayin da jay. Basta'y kandak iti dakkel agatan. Tapno maaramat ko ang mga nuk iti da jay at tao. No talaga nasiglat ka. Saan na nakasapulan pa iti nagkalagatan tapno lang mapapatay mo dayjay at tao. Awan nga hindi pa nagtalak yung kanya, boss. Mas pagtaltal kampay da di Jaime. Anya. Isukit din ti binayada mi ti dakkel agatan iti nawudya pa nag-hold up mi ti bangko. Kat nagpapada kami mo nagringat, boss. Di nanog na mutan. Kayas ti tinor ti panagsarsaritan ini. Alay. Diktara na kitin iti kayat ko mapasabag. Awan ti karbengam amang diktar kanyang din. Bili. Ilintagan ti bibig mo, kapoy ti panangdanog kan ni Don Braulio. Kanayon lang tanakastoy tar arami din kanyak na jalakay. Bili. Sabali ti tinor ti sarita ma. Anya ti planom? Saklang ti makamunon niya ti pangpanggapag itang aramidan. Anya? Anya? Pasig akam mali ti makitkita ng aramid ko kakadwa. Adon tinaitulong ko kan kuana. Ngam kanayon mat apasakitan na. Tunggal adda di na magustuhan ngay bagak. Di man ka pa, Bili. Peso. Gapit na dyan, Miguel. Nagbalin ang nariribok ti amin. Sipod simang bay da dya tao. Awan ang tinasayat at taray tinegosyo ni Don Braulio. Anya? Dagiti saan pa'y amakam-amo ko ni Miguel. Dahil dyan ti siit iti trabaho tayo. Iso tilakpad iti amin aganwa ti grupo. Napaot ti pa nagsarita yung iti informante ma. Anya nga iti nagsarita nyo. May papan iti hideout ni Don Braulio. Naipakamok matanda ito abanag kini Colonel. Iti kabita na panahon. Sir, kan mi ti hideout tayo a leader ti sindikato. Gayam, anda ko may bagakan ka. Anya dita, Toro? Di ka kuman makibiyang iti panang raot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Ah, Bay amon adag iti otoridad ti makamoy ti amin gayam. Mawatan ka, Toro. Ngam kayat ko atulungan dagiti otoridad amang parmak iti grupo ni Don Braulio. Gayam, Agtalag ka kanyak, Toro. Saan lang nga para kanyak ti aramidak? No dikat para iti kadwan. Adon abiyag ti dinadaal ti droga. Isungay ti kabita na panawan. Nasken ama parmakan ti leader dagiti sindikato. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rosalia, sa dino ti papanan ni Altea. Kasla makapungpungtot, arimuar. ay tinamag kumaut no sa dino ti papanan na. Ngam di naksinumbatan.
Pinagandar na latan ti kutsina kat pimpanawan. Sa bali ti agparparit na kanya. Nasakit tinakam ni Althea. Gapo itinaamuan na ni Don Braulio tinagpapatay kadag iti dadakkel na. Diyos ko. Amang anuan niya pa iti aramidan kan kuana ni Don Braulio. No ibaga ni Althea ti amin anaamuan na akinapuno. Anya ti aramidan tayaw, Amalia. Ngamin kalat-latan alimwar ni Althea. Di nakpayon pinagtimkan itay. Ay na, Amalia. Talaga amadanaga na. Ni Althea tidimutang dito'y paraiso. Ang turungan dito'y at langan natin makapungpuntot. Sino nga tati kapungtot na? Iha, nasaya at nasurutan na dito'y paraiso. Nagapo ang ikimatyo. Imbaga dagiti agbambantay iti Kate, ang nagturong ka diti paraiso. Anya, Sinapol ka. Tanapatag ti ibagakan ka, Ninong Proud. mapit lang, iha. Anya ka diti mapaspasamak. Apaya kaslad na kaguram. Wala. Katsika na ita. Kagurgura ka! Anya, Dak kayat ti mangidadalas. Ngam iti da iti akan to. Aramida ka. Gaputa saan at tao ti kasangsangok ita. No di kat adipan ni Satanas! Anya. Tanangam ti panagsasaw. Althea. Awan tigar bangam amang ibaga kanya kiti kasta. Di mo ti sasawam kontra kanya. Nagpindot ka. Am-amukan. Aga-agaw ka iti san ko. Saan ka lang agamrod? Pinatay mo pa itag iti dadakkel ko! Tiyak amupan niya tirumpang ay pagkakan ka. Impilang kayo. Kaspudpud no nga amak. Nagtalag ka na mati akka dagiti pamiling nyo. Ngam pasig lagayam apamarang dagiti kinaimbag ng pagpakitam kanyo. Althea. Napukawa namin pinsan ti respeto ka na kayo. Apay ngay naramid nyo iti pamilya ti kastoy. Kumay kayo gak ti gorak ka na kayo. Anya. Pagpapawi ka ng respeto ka na kayo. Mamapatay! Nagtulag kamatan. Amang ibaga kanya kiti kasta. Anya ti ramitan kanya dito sa led. Kabalan kawet apatayan, Althea. Isungan talinaid ka itinay tiya silen. Aging kat matay ka. Sayang dagiti panahon nga impaay ko ti atensyon ko ken ka. Gusto ka? Kinaimbag ti impagpakitaken ka. Ngem itilikodan na ita. Pinadakal ka. Kasukat. Dahil di Doña Isabel nga inam. Nasakit tinakam ko iti tayo ti Don Ramon. Nagdatunak iti inam. Ngam ni Don Ramon ti pinili na. Anya, Wen, aklunag. Nabakbak ng day di amam. Ngam iti siya. Inapalak ti amam agayem ko. Iso,
pinatay ko. Ayok! Naigagara ti pan naka-aksidente da iti kotse. Iti saan ang nagbayag? Inagumag dagiti sanikwa anapanawad da. At dagayom ko a falsifikador. Isuap falsified land document. Tinabasam iti kalabas. Awanan ko iti bahin! Uray mamuham ti kinapudno Altea. Awan mitlangan ti Sir-Servina. Gapo tamatay kan iti daytoy asilet. Miguel, tumangan ti Rabi. Ngam saan pa'y laan nagsubling ni Altea? Sa dino nga tatinapanan na. Miguel Barok, di naksinungbatan itay ni Altea. Idi dinamag kuno sa dino ti papananda. Malagkunak, napan iti mansyon. Uno ijay paraiso ni Don Braulio. Aniya? Saan agagangay tinakitak itay alangana pimbanaw? Talaga makapungtod, Barok. Di ka madanagan. Sa pulak ni Altea. Anak ko, di mo baybayan ni Altea. Di mo itulog anang ranti sa iro. Wanan. Jak baybayan ni Altea. Nagtiyampa at matlaan yung tawanan pa na Miguel. Magmagnada iti gayam na alakyan iti igit ti kalsada. No saan ang nagbaligyan ng paltog katakwad iti kalabas. Patsyag asaan ako niyagmintis iti dahito yagon taway. Limot asurotak kita. Nakasaganan akan na yung ti paltog. At dua pulis ti masapat ko iti talan. Nagpasimpli ak lang magna. Nakalabas na. Saan daan adlaw tinakasukibot apaltog iti likodak. Tay jayan da kita walang bay na target ka. At ang kinasarita ni Miguel alalaki. Agpatingka agmatan di tayo. Patay minyak ti panang paltog ko kadakwada. Nalabit ni informante ni Miguel di kasarsarita. Gayam, timanawan ni Guryo nga impormanteng. Nagpartak titigtig na ino. Agpadada kini Conrad iti galad. Agpadada matapagtaltalkak. Sigun kan kuana. Nagsardengan ti panagwaras ti droga. Ngam nagpangato ti bilang dagiti mapukawan iti lugan. Anya? Kastamat na nagpangato ti crime rate iti panag-hold up iti bangko. Iti panagpaliw ni Goryo. Grupo ni Don Braulio ti mangisaysayang kat iti illegal nga aktibidad. Talaga ha! Gayam! Kumulog ka! Nagtarayan ti ganman. Surutin tatoro. Kartingam! Diyak napuntaan da kita wanan bayan. Nasiputan naktilak yan. Kamkamatan dak. Isungay ka gumaak matayo. Paltugan naktilak yan. Armado tawanan bayan. May samot kayam timang kamkamat kanyak. Sa tinutayan ni Miguel. Aglingid iti tayo tapat yan. Natalgid ako nito. Unag apatayin tilak. Benji! Miguel. Kasano? Di ka lumaban pa eh. Ulitat nga ibagakan ka. Saan adatatiyag kabuso? Ayop ka, Miguel. Pinatay mo ti mayor mo ulitag ko. Nagbindot ka. Sana siyak tinang patay kan kuwan. Mamati ka kumakanyak. Ulpod ka. Matay ka! Sayang ka, Benji.
Imbagak matan adikan lumaban tay. Miguel! Miguel! Toro, natayan ni Benji. Gayam, may salang abala tinangkatan itibiyag na. Pinumtiriyam ti ulo na. Lugan dagiti pulis. Kartingan, pumanautan iti daytoy a lugar. Stand your ground, Miguel. Noon niya tinasayaan, isoteramidan. I'm just right at your back. Agyaman na, Colonel. Doon nga daw asan na nagaw-awid ni Althea. Patsak nga da iti ikot ni Don Braulio. Nagsirarakak may panggap iti grupo ni Don Braulio. High profile de dyan leader ti sindikato. This is the right time to destroy his organization. Yes, sir. Tulungan tayo dagiti otoridad amang parmag iti grupo na, Miguel. Si kalaang tinamnamay kiti daytoy. Mangnamnama kayo iti dayta, Colonel. Aramidag ti amin nakabalak at tumulong. This mission is for all of us, Miguel. We are going to catch the biggest fish on this province. All-out war ti mapasamak kontra kadagiti sindikato. Colonel, We are not staying any longer, Miguel. Ambomon teramidan. Sakbay adumteng dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Sikan ti agsilbi nga spotter iti lugar. Kumusta ka iti daytoy asilen, Althea? Nakadumog kamet latan kat saksak lutam ti ima. Iman kapay aman nakipiyang. Oray anya ti aramidam. Sa anak amaputang. Anya? Patayan nak. Parigatan nak mo iso ti pagayatam. Ngamday to'y ti tandaanam. Nagunod mo man ti kinabak ng dagiti dadakal ko. Ngam pulos. Adi mo magunod ti panakaisalakan. Si bibiyag kapay lang di ti rabaw ti daga. Maor-ora man ti kararwam. Ijay impyerno! Yaka mono asino tinakaamuan ni Althea iti kinapudno, Billy. Nalapitan ni Bakat Rosalia, boss. Saan ka di nga damat amo na dya, bakit? May panggap ka na kayo? Wen, nalapit nga isot nang ibaga. Ano ti amo na dya palimag? Ang, sana ang maapektaran ang amuan ni Althea ti amin. Saan nga isot ilapad iti napintas at aray ti negosyo? Boss, nakakasimot ni Althea iti silid anang ipupukan nyo kan kuwana. Tapay kumaan nakakaasi. Ket may ikan matitikanan na. Boss, siya ko na, di mangitad iti kanan na iti silid. Awan ti asino man ang makaasidag kan kuwana. Siyak lang. Boss. Nakurang ti panagtalag ko kan kabili. Ang mga noan niya pa'y tiarambidam kan kuwana. Sikado, boss. Amamukan, Billy. Napayagan nga mo akorsonada ni Althea. Tilang maitulong mo kanya. Bantayan nyo ti silid at ang ipupukak kan kuwana. Gayam, sigurado ka iti aramidan ta iti subalan ni Don Braulio. Wentor, iti saan ngagbayag? Dumteng dagiti otoridad amang raid iti sugalan. Gayam, Naitimbre kon ka dagiti otoridad ti aktibidad ang mapaspasamak iti uneg na itapas din. padyag alumaban dagiti operator iti dayta asugalan kadagiti otoridad gayam.
Isungarap nga data ita dito. No adaman mapasama kang enkwentro. Tumulong ka. Awan pa'y madlang tinadlaw ko sa bali akar-kar na itaglaw-law. Kaya, Agpaliw ka na yung baktor. Agalerto ka. Itay pa'y nga dakarkar na mapaspasamak iti aglawlaw. anya. Paliiwam di lalaking agsigsigarilyo iti abay tinangisit ako tse. Tumalangkyaw. Uwan nga paiso. Ne, dayay kayam. Pimanawon iti abay ti kotse. Kat imasidag iti may sapay alalaki. Iti saan uning nga dayo? May sa babae kan lalaki tinakatakder iti abay tiban. Masansan ako mita da iti target ta sugalan. Pagpaykan ka tamasiputang idagayam. Nagsiglat ka talaga. Idinto ta siya. Pulos nga awan ti madlaw ko kadakwada. Mapagdwa-dwaan titigtig na ita. Kita am di may sa lalaki. Saan agagangay ti aramidan na? Nasipnget ti lugar ngayan na. Ngam, kita am. Agbasbasa iti pagiwarnak. Uwan nga paiso. Kamalimot ti aramid day kang espater. No nasirib dagiti kabusor. Matlaw da nga da sipsiputan dagitan. Ha? Gayam, kita am. Simrek jay babae iti sugalan. Nabati mat jay lalaki iti abay ti van. Agpaliw talayan. Noan niya ti mapasamak nitoy. Sana barang-barang ti aramidan dagiti sekreta. Basit lang nga kamali. Mapulilyaso ti plano. Duwan nga oras tinapalabas. Ngam awan pa'y lang ang dagiti otoridad amang raid iti sugalan. Wan harap. Mapagtalkan a tao tinang ibagak iti impormasyon. Apay nga awan matanti at tignay kadakwada. Duwala ang ti makikita ka sekreta iti aglaw. Nakapanawon dagiti daduma. Agsipot ka na yung bagtor. Di ka agpalilaw iti madmadlaw mo. Ang mga lokal lahat nga da mapasamak ariribok. Kaya, Di kinaulimak ti aglawlaw. Ipasimudag na ti dumteng abagad. Oh, Diyas ka. oh, apay, Agsipot ka lang. At tataw iti kasigmatan. anya. Dayjay. Katingan toro. Set up dayjay. Dapat isip-siputan dagiti ispatay. Kaya, apay nga kadagati puntiryahan dagiti sekreta. Dagiti awanan pa inyo iskarawags. Amo dati pa nagpaliw tayo iti dayjay. Kakumplot lakid din ni Don Braulio ti opisyal ang nagbagakit impormasyon. Kaya ti aramidan tang gayam. Ang sausawar dagiti awanan ba. Natalgid ang diti naglimangan ta. Noad parang ako buso. Sigurado ang masiputan ta. Kayan, at daagturong dito eh. Aguli magkalain. Umas asidagan ti lalaki. Apaman ang makabatog ka data. Tirit-tirit titungid na. Saan ang makadlaw dagiti kakadwana. Antaytan. Ilimang tatibang kay Toro. Huwag kayang tulungan kan amang ilamang titibangkay na. Say-sayang lang iti bala dagiti awanan pa nga iskalawags. Daytay para kada kayo. Jaske! Awan tinapuntag. Naglumang adagos di target ko. Dayjay manan ti mayso. Anyamatan! Awan lata! Diyak napuntaan yan agtay! Naibuston ti bala ti paltog ko! Miguel! Miguel! Oh, awan may gaya man iti abay ko ti gayam ka.
Jak nasibutan api manang. Ulos ajak nang garing padak na. Chay ni Miguel. Isot ti agtartaray amang palpaltog kadagiti kabusor. Adang pa yan inaramat na nga Armalite. Talaga nagsiglat ti gayong ko. Nagsiglat at talaga. Parbangon ngam saan pa'y lahang asimang pagtaturo kan Miguel. Sinapol na nga ta ni Althea. At natataulan na di aso ni Marcelina. Nalabit ada Miguel kan turo tinimtang. Nana Marcelino! Nana Marcelino! Kunakon ka. Isudan tinimtang. Apag iso tinasapa pa nagriin. Pinaklokat ang tiri daw. Umayan! Toro! Toro, apay asikalaang ti simbangpat. Kunaklakit din no kaduam ni Miguel. Adda pa'y napatag na inaramid na, Nana. Mabit man laan. Apay, Nana. Apay akasta ti langham. Sa dino tinagapuan nyo ka ni Miguel. Langham tinabamban nog launay. Wala na. Kinapod no na. Adda na ka-inkwentro may kin ni Miguel. Aniya. Di kay madanagan. Naparmak mi dagiti kabusor. Saan da nagbaligi ti dangkes apanggapda kata kami. Uray ka disika. Kat makipimpin naltog kamutten kadagiti managdakdakas. Ko? Hindi ko na nang malya. Tumalikod ka man, Turo. Apay, Nana. Basta aramidem ti ibagbagak. Tumalikod ka. Sige, Nana. Kunakon ka. Adda nakasukibot apaltog itilikodam. Toro, nasursurom ka di matan ti pumatay iti tao. Nana Malia. Agpada kayo ka din kan ni Miguel aparikot ko. Imbilang kan kas may nga anak ko. Kadyak kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Nana. Nasingad agayem mo ti anak ko, Ana Miguel. Piso ano mabalin, jak kayat ti makakita iti igam. Ti kayat ko, naurnos kan natalinaay tayo kuma. Nana. Idjam ti paltog, Toro. Ang mga numaisag makalaang. Alok uyam kit din ni Miguel. Taisardang ng tiar aramidan na. Gamin, jak kayat nga adda mapukaw ko kada kayo. Diyos ko, noon yaman ti mapaspasam. Da kayo latta ko man ti makaammo kadagiti nagpali. Anapatag kanya. Dagiti tao. Anang tulong kanya. Anya tararamidem, Althea. Nakadumog kamitlatan. Siya tirumpang nagdamag. Apay-pay lang ngayon pupuknak iti daytoy asilet. Patayin nakmatan akas iti inaramid mo kadag iti dadakal ko. Althea. Di mo asutan ti pungtot ko. Sa bali di. Sa bali mat ita apanawan. Tunggal ka nitong aglabas. Dakal ti pagpaliwan na. Anya ti kayat mo asawan. Napatagan kanya, Althea. No amomra ko maano kasano ti panangyali kakagkan kay di maladaga kapay. Anya klase day taang matag. Ti
ipatayam. Dagiti napatag kanya, kasta ka di. Althea, No kinabaulam apatayon tinasingad agayam mo. Kabaulam mo't nga aramidan kanya. Iso apatayon nakmatan. Taiso di pakaragsakam. Di kag senay. Ta saan ang maibagay iti tao akas kan ka. Ti senay. Kat para lang ka iti tao ang mairurumay. Kan maibadag-badag ti karbangan na. Anya, Naglaplapusanan kayo iti ragsak kan kinabagnaw. Iso nga awan ti lugar ti panakadismaya iti barukong yo. Althea, Di kag senay. No takas ti aramid mo. Maliklikan man ti basol mo. Ngam di mo maliklikan ti aniniwan ti napalabas. Nga iso ti mangreb pa iti nangato apatir. Abinangon mo. Aking ka iti tanam mo. Ininot arunutan na ka ti konsensya. apayakas tumatan tarigna. Nasudak ti barukong ko, iti naipagan ni Althea. Nabagas dagiti ni batan na balikas. No panunutan anay pag. Tilang bukod ko apagragsakan ti kinalikaguma. Ti Joseph ti kwarta. At lunak nga damat pagmutngak. Awan sa bali, no ti pan nakapukaw dagiti sani ko anagrigatak nga inaguman. Urayan niya pa iti mapaspasamak. Jak itulok nga agrigatak. Matayag, ngaglanglangoy, iti danaw ti kinabaglang. Boss, jacket ti makibiyang kada kayo. Ngam sa balik ti makitkita ka dyaryo ita. Jak mawatan tarik na, Bili. Iso kayat ko ti aginobay ti harak. Kasla nagpara ti bagik. Anya? Kalpasan ti panagsarita mi ken ni Althea iti seled anang ibubukak ken kuana. Nakariknak iti nagpaiduma. Nalamis nga angin ti maplaw iti kudil ko. Iti sana nagbayag. Napudot mat nga angin tinang sapuyot iti entero apagig. Boss. Iti panagmaymay sakit iti seled. Kasla nagado ti mangmangeg ko nga ariwawa dagiti tattao. Nagduduma ang lugar ti pagtartarayan ti isip ko. Panagkunak, boss. Nabanlag kayo lang iti trabaho. Iso nga alusiisin kayo. Well, nalambit ahos to dagiti pagpagambili. Kasapulak lang kinaan-anay nga inada. Kumusta ti panangsapsapol mo kani Althea? Awan pa'y tinagbanagan ti amin, nanang. Nagpatulong akmatan ka dagiti pagtaltalkak nga impormante. Nagpaliw da iti mansyon ni Don Braulio. Diyos ko. Sa dino nga rod itan ti ayan ni Althea. Nukas pangarigan tadda iti ikot ni Don Braulio. Sapay ko matawan aramiden ken kuana day jalakay. Sapay la kuma, anak ko. Sapay la kuma tasaan adangran ni Don Braulio.
Gayam, talaga ka ting awan pa'y nagbanagan ti panang sapsapol yung kini Ma'am Altea. Wentor. Agur-urayak iti umno akan ito. Tapno mas trek min ti mansyon. Ken ti hideout ni Don Braulio. Gayam, Nalabit nga dala ang kadagiti pagnanaidan ni Don Braulio ni Altea. anyamot kan di kastoy ang mapaspasamak. Madanagan gayam. Ang mga no kinabkabil kit din ni Don Braulio ni Ma'am Altea. Nagtagsang ti barugong ko. Mawatak ti marigregnan. Di ka kumapaydagal iti negatibo ang mapampanunat mo. Sana ti parikot ti panunutam. No di kat ti solusyon. Gayam, Sana masulbar ti parikot iti may sapay a parikot. Solusyon ti sapulan. Tapno mapunas ang maming pinsan ti dagansan. Rosario, panggaasim tadi mun ituloy ti pangpanggabanggaram itan. Agpagad kalaang iti mansyon ni Don Braulio. Amalia, pampanunutok latan ni Ma'am Altea. Nalabit asaanan apalubusan ni Don Braulio Armoar. Sigurado ka nga iti papan ni Altea iti mansyon? Kat iso ti makagapo asaanan anakaaw. Amalia, Kasanon, no addagayam iti sabali a lugar ni Altea. Kat amangan no sikapay ti dangran ni Don Braulio. ay mariribo ka na, Amalia. Mariribo ka na ka talaga. Nono, Mario! Apay turo, kasla mo uraman ka. Ninanaro sa'yo. Apay ni Rosalia. Napanlat ta iti mansyon ni Don Braulio. Aniya, Nasabat ko itay iti paraangan. Kat imbaga na kanyak ipapan na iti mansyon. saan adimngag kanyak ni Rosalia? Talaga nga impilit na tinapan iti ayanti sa iro at tao. Anya ti aramidan tayo, nanang. Diyak ka mo. Diyak ka mo, toro. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakapanawin ti Jeep ang nagluganak nga imahe iti na iti alugar. Adayo pa iti pagnaagamapan iti paraiso. Magmagna akon nga agturong iti sungadan ti paraiso. Patsya, nga ijay ti tinurong ni Ma'am Altea. Nagbaliw itay ti pangadeng ko, nga iti mansyon ti umuna apapanak. Makaambuditan, no anya ti aramidan kanyak dagiti buyot ni Don Braulio. Tinapatag, makitak ni Ma'am Altea. Saan amaaklon ti konsensya, no addanakes sa mapasamaken ko na. Kapaulak nga isabba ti biagkaw, kapulaeng kin ni Ma'am Altea. Aramidak ti amain. Masalak ni baklakit day iti ima ni Don Braulio. Nanduro nga bakit dito? Sino ti... May bakit Rosalia? Peso, bakit na salyangan peso sa turong dito? Saka ba? Nagturo din dito bakit tayo may pay dito hide out na tayo may isa. Pilay! Apay nga may ka dito bakit Rosalia? Sapsapulag ni Ma'am Altea. Ano yan? Amom ka day no sa dino ti ayanda. Saan ako naglibakan ka? Anda dito ni Altea. Yan mawanot lang serbi na ngay may ka dito. Anya ti kayak mo asawang pilay. Saan mo lang nga malukoy apumano dito para isa? Gaputa na ingat tibili ni Don Braulio. Abantayan mi anay bag ni Altea. Lukas ta. Kimpopaw ni Don Braulio ni Ma'am Altea.
Nalawag mo't sigurong tinanggag mo, Bakit Rosalia? Pang-aase, bilay. Kaya't ko ang makita ni Ma'am Althea. Alo, tapno di mo mo't ko na anak da sa klaunay, Bakit Rosalia? Sige, ipakita kan ka ni Althea. Ala, sumurot ka kanya. Saan ka lang bang asimurot ka kanyak nito Nana Rosalia? Ang mga nudakas lang, teramiden kan katipuyot ni Don Braulio. Di ka madanagan, Ma'am Althea. Talaga nga insagan akong tibagay. Iti posible nga aramitin kanyak na bilay. Nga Nana Rosalia. Kumusta ka, Ma'am? Kabalak nga ituran ti aramiden ita kanyak nini. Kinabil na kakaday ti awanan ba ay Sinaktan. Kalhusto kayo. Inagaw ni Don Braulio. Isa ni Kuwa nagiti dadakal ko. Ma'am, Iso ang mismo tinangipod no kanyak. Iso nga impopok na iti da ito'y asilit. anya, Panawan ako Nana Rosalia. Yak kaya kamasangputan na ka dito eh. saan ka panawan, Ma'am? Agdali na udak mo tun, itiday ko asilet, tapos saranayan ka. Sa anak mo't lang ang makain na no panawan ka latan dito rin. Nana Rosalia. Di ka madanagan pa. Nakasagana ang amang sangaw ni Don Braulio. Nakasagana Saan mata na nagsubli ni Rosalia di balay ni Marcelina. Kanya nga tahan tinapasamag kan ko ana. Nalapit asap-sapulan na pailang aging gaitan ni Ma'am Althea, Nana. Imbagak matan kan ko ana asaanan arumrumwar. Ngam nagpilit lakta. Dakas atao ni Don Braulio. Amangan no kabilan na ni Rosalia no nakadano ng ije mansyon. Masigurado nga agdamag ijay maipapankan ni Althea. Sa bagay, maawatak ni Rosalia. Gapo, taisuti talaga anang tagtagibi ka ni Althea. Nana Amalia. Sige, panawan na kundi ti balay, Toro. Agsublikan iti pakanan nga ayan ni Marceline. Sumarunuak ijay, tapno tumulong. O Nana, sige, panawan kayo pa'y nga ron. Pili, sa dino tayan ni Bakit Rosalia? Kadwa ni Althea tinangipupukan nyo asilet, boss. Anya. Nagturad matanda niya Bakit Rosalia. Taisupay na mismo ti masidag dito'y hideout? Taklatak nga ron. Hindi makita na giti buyot tayo ti sumunga na bakit. Sapsapulan na ni Althea. Sa bagay, saan ako namasdaaw no apay asapulan na ni Althea? Ay sungamin tinabayan ka ng tarakan kan kuwan na. Anya teramidon mi tiday dya bakit? Kanya pa'y kuma. Natural. Kadwa ni Althea itisalan amay buko. Isumat lang tinangisabay ti bagay na dito paraiso. Boss, Dakal ti pasol kanyak dahil jaya bakit. Ay sulakit di tinangibaga ti amin kontra kanya. boss. Ala, kaya't ko ang makita dahil jaya Bakit Rosalia. Baby, ituloy mo tiyang bantay dito'y hideout. Nagturan ka man tan? Nasikapayan ang mismo ti masidag diti paraiso? Bakit Rosalia? Sinapol ko ni Ma'am Althea, sir. Sana rumba nga ipupok mo iti na ito'y asilay, ti pudpud no. Takin kukoy iti para isaw. Anya? Nilahang Ma'am Althea ti adakarbangan na iti na ito'y para isaw. Kaputa na ito iti pagtaangan dagiti pinapaimpaw at adakal na.
Awan ti karpengam. Abang ibaga kanya ketika sedang. Hindi mo kabilan ni Nana Rosalia. Manakipiyang tayo ti abakan. Patayan na kaong Don Braulio. Naamuan matlangan ni Ma'am Altea ti amay. Awanan ti ilimot ko pa'y kankwana. Talaga patayan ka, Rosalia. Saan? Hindi mo ipaturong ti paltog mo kankwana. Pangasim ta di mo patayon. Sige, iputok mo iti ulog ti paltog mo, Don Braulio. Nakasagana ak iti aramidam. Siyaklangan ti paltogam ninong. Di mo ni ramraman ni Nana Rosalia. Pangasim! Toro, pangaasin tadi mo ipagpagakan ni Miguel ti ipapan ni Rosalia iti mansyon. Apay, Nana? Jak kayat tiriribo. Kanjak kayat ang mapanamis mo ni Miguel iti dayja a lugar. Nana Amalia? Makaamuditan nun iti mapasamak. Basta jak kayat ang mapaan ti anak ko iti dayjay a lugar. May samatan nga aldaw asaan anagawid ni Nana Rosalia. Impierno ti tinurong ni Rosalia. Sa anak mo't anagkurang anang bagbagakan ko na. Ang nagpilit matata. Diyos ko. Naadala ko mamaaramida, Nana. Siya akong amis mo timapan iti dayja a lugar. Saan akas karina ti umasidag kadagiti adipan ni Satanas? Maawatak ni Nana Amalia. No apay adi na kayat nga ipakaamok kin ni Miguel. Ipapan ni Nana Rosalia iti mansyon. Likliklikan ni Nana Amalia ti panagsaw da Miguel ken ti amana. Toro. Don Brown. Tamad gayam. Ada ka di pare ko. Awan. Nya kumangay ti pagparikot ak. Itay pa anagad dayo ti turong di matang mo. Nasiputak pa iti panagtantanamitin mo. Sikamot gayam. Oray ti panagtantanamitin ko. Madlaw mo pa'y. Ibagam kanyak na da pare ko, Toro. Gayam. Amamukan. Di mo mailimad kanyak, nga da pagparpare ko tamlaw na. Awan da ito gayam. Nagsabat na gitikitay mo. Kahit asawan dita. At da pa kariribukan. Ibagak nga tatian kan kuwana. Sungbatan na, Tora. Ibagam, nuan niya ti parikot. No saan man na nagbaligi ti panang-raid ko madagiti otoridad iti sugalan ni Don Braulio. Sigurad wag itaasaanan ang makaliklik dagiti operator. Gayam. Namuntarak iti bombati aglawlaw ti pasdek. Sigurad wag ngawan may raman nga inosente. Parbangonen. Kat apaman ang makarwar dagiti agsusugal. Pabatak ti bomba. Babaan ti detonator. Gayam. Narigat gayam ti basta agtaliklatan. Kadagiti pagipulpulungam nga opisyal iti pulisya. Gusto ka? Isu asya kon ti agtignay. Rinukermot lang ti ugali da. Akas kadagiti sindikato. Nalabit adakil agatan ti maaw-awat na. Isu nga agaramid damatan iti iligal. Proteksyon. Bilag kan kinabaknang. Ti tartari gagayan dagiti mabaybayadan ang miyembro dagiti skalawags. Gayam. Kitang umdirin mo alalaki manipod iti sukalan. Mailasin ko. Tiawanan pain. Isuday ta jay may sa kadagiti sekreta ti pulis. Saan ta nagbidot iti panang ipapan, Tora? Set up ti napasamak idi na minsan pa'y arabi. Dayjay, imunagmat lang iti sukalan. Nagbaliw ti pangitang ko. Jakon pabatakan ti bombangin montar ko. Anya nga iti aramidam gayam. Sarkaklatan ti sugalan. Kat paltugak dagiti operator. Ken dagiti lumaban kanyak. Agbati ka dito eh.
siya akong ti makamoy ti amin. Mas dito lang itang susunod. Inikap tayo ikaw matati pasdag. Well, Bordagol, ato manan tinapastrak dito yung sugalan. Sa kanla hindi ni bro. Oh, hoy! Sino ka? At kami nga pastrak ni Tiyag Sugal. Tagsira kami! Saan nga sugal ti kagarak dito eh? Ano ron? Siya akong amismo ti mangisara iti sugalan. Ah! Pinaltugan mo ito ni Bordagol! Ito mo ti parakan ka! Liwaran dagit ang sugat. Kanalbong ti mga kulto nagkasulat. Kumusta nga tan Miguel? Sabay napot... Naputakan ti muntar ni Miguel abubay. Sa dino nga rod itan kayan. Artingan, Toro! Mapantan iti nang iparking ang iti motor. Pumanawtan iti dahito ang lugar. Hunda yan! Yata! Natayan na iti para bantay ko iti sugalan. Bill! Sana napakpakadaan ti amin, boss. Ulit ti opisyal na baybayadan tayo. Kit awan na aramidan na. Na sino man tayo di adursok anang dadaan iti negosyo. Talaga patayag ti awanan pain. Pag-asa mo, pinabetak na ti pasdek nga ayan ti sugalan. Boss, Sana na nasaya ti mapaspasama. Inoten ang mapukpukaw dagiti illegal a pamastrakan ni Don Braulio, Toro. Gayam. Tilangan iraraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio ti Maururay. Patsyak ako mapsot ti grupo na. Numastrakan ti hideout na. may sa kadagiti tumulong amang parmak kadagiti buyot ni Don Braulio. Kat sakmeten amismo. Timang patay iti awanan pain a leader dagiti sindikato. Gayam. Ilata ka din pa ng raot yu iti hideout ni Don Braulio. Yadda iti panunot mo. Apa na saludsud mo dayta, Toro? Saan ka di anapatagkan ka ni Altea? Saan ka di mat anapatagkan ka? Kas may sagay mo? Anya klase ti saludsud dayta, Toro? Siyempre, napatag kayo kanya. No talaga mo't lang anapatag kami kan ka. Himon ituloy ti planong apanang patay kini Don Braulio. Anya? Iti daytoy akan ito. Adupay ti pagpaliwan ti amin kayam. Agpanunot ka animbag. Napatag ka kanyak, kas gayam mo. Yak kayak adumtang ti panawan. Asik ka ti mapukaw ko. Toro? Sa kapay na ko ma. Tadi mo ikan iti sabali akay papanan tinebagakan ka. Kaya't ka na nga iliklik iti posible apakay sagmakam. Gayam. Si kamot lang tinag ko na kanyak. Anarasit biyag. Natibiyag ti mapuka. Saanan amay sublipay. Toro? Gayam. Saan akon anaragsak. Numangag ko kan katibalikas. Akayat mo asika mismo timang patay kini Don Braulio. Toro? Apay ka di akayat na ngailiklik kini Don Braulio? Gaputa. Tanya? Lipati mo, tinibagakan ka, gayam. Patangan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Don Braulio, apay nga inawis naktit kusina ti Paraisaw. Anya nga itarabidak dito eh. Simple lang, Rosalia. Kahiliw ko dagiti putahe alot-lutuam. Anya, Agluto ka dagiti pagkugusto ka makmakan. Kaya, mapanggay di kusina, kat nawaya kang agluto.
Nalipatam samot kan Don Braulio. Sana kau namang manggad ka. Ha? Rosalia, tinagsumbatan ni Kasta. No imbaong ka, agtungpal ka dagos. Sana kung nagtungpalkan ka iti kaanuman, Don Braulio. Anya? Nalawag ti kinuna. Sana kung nagtalagkan ka. Kasta gaya mo? Tidak magkalang, Don Braulio. Nagsimpi lang ti pangipapaw na kanta. Eso ang magkalang karang. Aging kay ti matay ka. Saan ang makaangas, Don Braulio? Ang tungkol ako iti pagayatang. Rosalia, iga mamadlatan di pinagkalkuatan nito. Ha? Apay, nasakit? Ako yung kapayan. Basol mo matlay at di ka nagtungpaladagos kanya. Ala, ang tignay ka ang tamabisin ako, Rosalia. Adol ti mabalin mo alutuan dito'y paraiso. Napayag ajak naramanan na gito'y amakmakan, Rosalia. Sana nang baliw ti ayamuom ti aso ngag taod kadag iti linotom. Naidasar ko amin ang nagitim palutom kanyak amakmakan, Don Braulio. Ala, agtugaw ka, kat sumango ka kanyak iti labisaan. Saan ka pumampanaw? Don Braulio. Agtugaw ka, kunakmay! Huwag na, Don Braulio. Una karamanan tin talauya a karne ti baka. Rosalia, yawat mo kanyak ti maloko. Huwag, sir. Ataw eh. Pah! Punyeta! Apa kasto'y tiraman ti linotom, ha? Don Braulio. Jak kurso na dati panangkimplam. Luglukwen ka di? Ay, saan, Don Braulio? Apay kumalukon kayo. Sana kasto'y ti sigod na panangkimplam, Rosalia. Namnamak metlakit din ang magusto at tinaangarakam ni tibagat niya. Sir, impuyat mo ito pag tinaputot asabay. Dahil tatirumbakin ka. Malamaw ti kudil mo. Pabang tinagpudot asabaw. Mapatiya. Talagang haawanan ng pait ni Ninong Braulio. Naglabakan. Kan nagsugatan tinalanok ako din mo ihirap. Mapatiya. Magpikpikar ka. Nana, anya ka din di mapaspasama kan ka. Diyos ko. Aba, nabara. Kananong miis di masapuyot ko iti pakyan. Anya ti kaya kasawan na ito ya. Ma'am, akong maibturan kaya stiropag. Nagsadiay kan nabibinagan tiropag. Mabiit lang, Nana. Agkidawak iti tulong ka dagiti agbambantay diti paraiso. Nana Rosalia, magsakit ka na po iti marupis na masakit iti mo. Ma'am Althea, mawaw kan mabisinyak. Itayak pa'y nga agpapaarayan. Ngamawan ti makangkang kanyak, Nana. Kas naawan taong itiruan. Imposible nga awan, ma'am. Di na kaya tinunggakan ka.
Oray siya. Mabisina man. Saan pa'y anang niyag iti makan ni Billy? Patib ka rin talata ti pakinakam tamam. Saan arumbang agkibos ti biyagta iti na ito'y asilen. Nan, Ma'am Althea, kukuhayo na ito'y abalay. Sikat yan na karbangan na iti na ito'y aparaisaw. Nana Rosalia. Kabisado na ito alugar. Kapot kanayon na kini nga awisan tinaam nga agluto. Nukas tagad na maangay apasken. Nana, Nukas pagarigan. Tadituyan na sila ti pakauyusan ti biyak ko. Awanan ti maaramida. saan nan? Saan arumbang amatay ka? Ika gumaanta ti aglibas dito'y asilid. Nakita tila nga itay ni Don Braulio, ma'am. Nagtanong dagiti mata na. Sabay tinagparik na kanyak nga aurana. Talaga kaya't nakapatayin. Anyos. Adon adaras, nakitak tikas jay adjar na. Kada kami ababaunin iti mansyon. Saan tao ni Don Braulio? Satanas! Pagpaparayat ito ni Alte, Jeddah na hideout, boss. Kaya? Anya tinaramid mo, Billy? Agtong palak itibilin mo, boss. Jak linuk-lukatan ti silid anak ay pupukan da ka ni Bakat Rosalia. Nasaya at di mo inaramid na ita. Agpakpakasin ni Altea ang maitaray ko maidyo ospital ni Bakat Rosalia. Tamasakit ka no, boss. Nakaraw ka no tigurigor na. Billy, saan agurigo ti Marikrik na day dya Bakat Rosalia? No dikat naapgas din tero ang bagina. Gapo iti inaramid ko kenkwana. Ha? Insabwag ko kenkwana tinapudot adigo. Tadyak nagustuhan ti panakaluto na. Anya? Kang runaan ana apektaran ti rupa day jaya Bakat. Nalapit. Nagbinatlagan tinagdisuan tinapudot asabaw iti bagina. Isong agsakitan ti awanan pain. Anya nga ron ti aramidan mi iti dayja Bakat, boss. Iya karayo iti staff house ti hideout da Altea kan Rosalia. Sana rumbang amatay da iti seled anang ipupukak kadakwata. Anya ti kaya ti asawan, boss. Tapno awanan ti tubang iti kinabaknang ko. Patayak matan ni Altea. Anya? Tungpalan ti magbagakan ka, Billy. Iti staff house ti pangipak niyan yung kadakwada kan ni Bakat Rosalia. Kalpasan ang mapapatay ko ina, uraman nyo ti staff house. Tapnuawan ti agbalin nga ebidensya kontra kanyak. Boss. O anya, Billy. Nalawag ka di lang dagiti bagakan ka? Wah, boss. Oh, apay di nagsugbatan. Agkidaw ako may tipabor kada kayo, boss. Aper? Anya data? Siyak lang ti mang patay kadakwada ka ni Bakat Rosalia. Saan na nasken ang mauram pa iti bangkayda? Anyap. Tinanog na matan, boss. Salungasing pa'y lang matipilin ko ka. Ha? Imbagak lang arudan tinong pag-aramidan nyo. Boss. Ala, di ka nagdadaan iti oras, Billy. Kalpasan na maiyak rin yung iti awanan bain iti staff house, sumarunuak matan, kat papatayag na Altea, kan Rosalia. Oh, Billy. Apa yang kasulad na pagkaburi mo? Pakadwa. Agsagana kayo. Abay, Billy. Abay, Billy!
Yakar tayo daltay akan bakit Rosalia ida staff house. Ano? No, okay nga eh. Naiputputong dahi dyan nga staff house dito para isa. Isa o may patong palatan ni Don Braulio ti kaya't na mapasama. Oh, bili. Kanya nga may tipang panggapon ni Don Rollo nga namindod ka na kwado. Bayo. Namindod tayo. Kalpasan ang mapatay na ida. Uraman tayo kano ti staff house. Ano? Ay, sayang lang kinalignos ni babae nung makuha lang yung bangkay do. Sayang. Yan. Dahi tati pa kaburi-burak launay. Ay, puntas pa. Nabayaga panawan apaggargar tumakday dya babae. Papatayin lang ni Don Braulio. Bili. Nawaya ka, mangdamas kan kwado. Mabayatan ti kawan pa ni Don Rollo. Saan ka na, kawan ba? Ay, langan. Sana mabaling kakadwa. Eh, apa yan, Bili? Lumamuan ni Don Braulio ang nakibiyang ni Althea. Siyak mati patayon na. Sana bale. Naramas mo mo ti babae ako sunadam. Anya? Oh, sana yun. Katawan! Danong ka, Bili. Sana ka makirinrin nabak kada kayo, ha? Saan nga amin agundaway? Kat rinarabak ti amoy. Ipagpakita yung langawan respeto yung kanyak amakanawan ni Don Braulio. Ano daw kami, Bili? Di yung labsan ti mangrabak kanyak. Tapatayin kayo man, akas iti inaramit ko kani Jaime. Naawatan niyo. Oo. Naawatan ni Bili. Apay nga inya karda kami dito sa staff house. Kan apay dagito'y amak-makal. Agkakahimas na kita amak-makan, Althea. Mangan kayo anay bahag ka ni bakit Rosalia. Ay, Agbusog kayo adwa. Amok ang mabisbisin kayo. Pili, pangaasi, taway-awayaan na kami kini Ma'am Althea dito. Sana mabalin, bakit Rosalia? Agtungtong palak lang itibilin kanyak ti amo. ano? Iti daytoy akan ito. Itala nga ramidak ti kastoy itibiyag ko. Pili, Manyaman dagiti mading anaramid ko kan ka. Bakawanan na ko ma, Althea. Ano niya? Ala kung dayto akong daway amang matmat iti napinta sa rupan. Gapo tayo ti panaglabas ti oras. Agbalintulangan alagip ti amin. anya di kayat mo asawan, Pili. Saan kakaraman iti bagbagak ka ni Althea? Bakit Rosalia? Gapo tapulos adi kan tumalagip. Anya, Mangan kayan. Tagturungan dito'y ni Don Braulio. Agbusog kayo anay pat. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agi mo tak iti adu abala. Saan lang nga may sa klase ti igam ti aramatek. Inton sardam ti iraraot dagiti otoridad iti hideout ni Don Braulio. Nasken ang makauna ako ni Jay. Miguel! Itoro ti agtok-tok-tok. Lukatamlatan ti ridaw. Ayam, apay dagita paltong. Kanagato ang bala. Itangal daw ti iraraot mi Jay hideout ni Don Braulio. Dua a grupo ti operatiba ti agtignay. Ti may sa grupo, iti hideout ti Punteria Inda. Ti met may sa grupo, ti mansyon ni Don Braulio ti Salcanda. Gayam, Nakasaganan ti amin, Tora. Sapel ako matagbaligin dito a plana. Ti leader ti sindikato ti anupak iti dayja lugar. aguray ka gaya. Apay, Tora? Kasano kumatipan na kamo dagiti otoridad? Nga aday ti hideout ni Don Braulio. Gapo ka dagiti follow-up operatives. Bueno dagiti servicemen ti elite force ti pulisya. Yak maawatan gayam. Iti ababa pa narita. At dadagiti sekreta mang sursurot iti tunggal garaw ni Don Braulio. Kasta gayam. Wantoro, kinapod nun. May sa serviceman. Iti banag ti armada puwersa ti mangwanwanawan. Kini Don Braulio. Tao mo't lang ni Colonel Marabilia ti naktakamatek.
Iso nga urayat ti pakamuna. No sa dino itati ayan ni Don Braulio. Pagpatingga klanan dito. Surutak ti bagbagan ni Goryo Adalan. Tapno magtengko ti backdoor ti hideout. Motorboat ti lumabas iti saan uning adaya. Sa nabali. Nakalingidak iti nakaparada a bilog. Dakkel ti pasaplak ti bilog. Iso asaan nakabasta makita. Nagsardeng ti motorboat iti takdang. Nabibilag nga armas ti imot dagiti nakalugan. Kaya't asawan neta. Iti backdoor ti hideout ti Sumrakanda. Nudyak mariro. Sa nga pulong agpangato ti mabilang apoon tinyog iti day tapasag. Panagkunak. Iti likodan laan dagita anyog ti ayan tinalawa abalay. Adakdakamaten kanyak ni Goryo. Nagpartak ti panabilabas ti oras. Sakbay ang makagteng dagiti operatiba iti dayto a lugar. Naadal kon ti posible a paglibasan dagiti kabusor. Kumusta kayo, Nartaya? Rosalia? Nangato ti gurigor ni Nana Rosalie. Nasta na maitaray iti ospital. Anya? Apay nga katawa ka. Awan mo't lang ti Serpina no itaray iti ospital day tapak. Saan na nagaraw ti nadumamakan ngayon pasaganak akanin? Sabagay, saan ang makapangana na yung pag ni Rosalia kaputa masakit? Don Braulio. Oh, apay Rosalia? Anyat masapul mo kanya? Noan niya man ti pampanutang parang pang-aasim. Tadi mo iramraman ni Ma'am Ate. Kanya? Awan ti basol na kan ka. Siyak lang ti pangipapasam iti amin. Nana, Ambisyosa bakat. Di ko na mga takot pagtatak ko ng ka? Ha! Awan tiyan biyag ka na kayo adwa. Anya, talaga nga ayok ka, Don Braulio. Isungarod nga da kayo ita dito staff house. Ta dito yun tiyag balin at tanamyo. Anya. Althea. Di mo namnaman pa'y amababawim kanyak tisanikwad ang itinadakal mo. Pulos! Diyak ibatan ang ingay ti sibibiyagam. Siyak lang timang tagikwa kadang iti kinabaknang ti pamilyam. San! Di mo aramidan ti kasta, Don Braulio. Siyak lang ti patayam. Di mo iraman pa'y di Ma'am Althea. Pag-aasim! Matay kayo. Kanya ti kaya't asawin tayo ito. At nakarangangit ang itibuyod ko. Asino tali tinoso? Talaga asaanan ang malaptan ni Miguel. Nasken nga ipakamok adagos na ito'y kininana Amalia. Kartingak timag na. Masapol ang mapanak iti pakanan. Bumalasim ako iti kalsada. Oops! Kaske! Diyak matang nadlaw ti sumungat ako, Che. Maglakit din ta nagkusina. Ituloy ko timag na. Nasken ang maamuan ni Nana Amalia ti amin. Amalia, siya kung ti makaamo ka dagiti mangmagan. Agi na nakamatay. Amo ka nabannog ka. Di na ka di pakadanagan, Marcelina. Kabaulan pa iti bagik ti agtrabaho. Nono, Amalia! Nono! Apay, Toro. Kasta unay ti bambanino mo ang nagturong dito'y pakanan. Apay ka di. Nono! Diyak nalapdan ni Miguel.
Nagturungan iti paraiso, tapno patayin na ni Don Braulio. Amalia, Anya ti aramidan tayo, Nana Amalia. Marcelina, sikan ti makaammo dito'y pakanan. Surutak ti anak ko ijay paraiso. Sige, umay kantor. Kadwaan na kamapan ijay paraiso. Kartingam! Nas ka na makadanon ta adagos iti paraiso. Wala na. Ibaglangkit din tadadagos din na arkilata antip ngagturong iti paraiso. Kapsat, iparpartak mo pa iti panagmanehom. Manang. Nana, sigurado nga da mapaspasama kan arangat iti paraiso. Madandanagan haktoro. Sapay la kuma, tasaan pa'y analadaw ti amin. Aglipas ang dagyaw ng pain. Kay iti sabten niya! Talaga gayam ang nagadadagiti buyot ni Don Braulio dito sa daw. Dahil tinapatukan niya ka. Kamatag diyawan ng pain. Awantel, sanod ka na kayo! Altugan tayo dagiti remote a police kakadwa. Wan bili! Sige, tira! Dito'y patiw ka na ka ba? At adu tayo nga amang ng dagiti kabuso. Diyos kay! Granada bilay! At pinabatak dagiti polis. Patak mo tinaramid na pabaantoy imot ko a grenade launcher. At lemlem mang itinay Japan na dagiti polis. Dahil ito'y para ka na kayo. Sige! Maligit din na namin to! Nabibilag nga armas ti adda dito'y hideout. Iso ang maaramat tayo. Kontra ka dagiti ng route ka na tayo. Oh! Nato! Dagiti ng paltog kini nato! Ha? Diyak napuntaan! Talaga di mo napuntaan. Ni Miguel Dayjay. Ha? Ang niter aramidan Dayjay at tao dito'y hideout. Dayjay man ang bili! Nagparay ti Dayjay banda! Subuk ita't kabalan Dayjay. Siyak timang parmag kan ko na. Dahil ko yung tigundaway ko amang patay ni Dayjay tao. Nibili tinasiputak ng surutan niya. Paniliwag di ako nagpay. Grenade launcher tinaramat na anong paltukan niya ka. Kamali tinaramat mo nga ikang pili. Gaputan na buntog titigtig niya mo. Di pistola ti aramatag. Tapno na parparta ka magtignay. Day giant di ako nagpayin. Saan may makarman ito itulugan ng paltukan na kanya. Nalakapan ang maripog ka dito. Miguel! Ikaw laman! Ang parang katapuntiryaan ka! Adda pala ganas na nagkatawa. Miguel! Madlaw nga adda pa nagamak na. Kung talaga matlan ang malalaki ka, Miguel! Magpalang ka! Nasang multi bala ti grenade launcher ko! Miguel! May salang ti mabaling na iputok ti grenade launcher. Galpasan na. Agibala manan. Liputak day ta tao. Agparangat. Kat kalaat at matlangit ito makikabingad. Itan. Matay ka! Nakalamang ang dagos ti wanan beng. Sabi nung nga tantiayan na. Pili. Adakan itilikodak. Di mon gandatan pa'y tilumapan, Billy. Laglagi pa. Di mo pa'y nailod ti sumaro na abala ti grenade launcher mo. Sumuko kalangan ka dagiti polis. At dapay gundaway mo nga agbalbali mo. Saan ka patiliw? Tagtura pakandang dagiti pulis anang raot dito'y hideout ko. Ha! Matay na ang kapo iti kinaato dagiti boyot ko.
Sino ka? Don Braulio. Kaya rigam ti tangatang atang tangadan dagiti padam abirkog. Ken kunibay iti kinaakom. Kanibusan naman. Anya? Gaputasyak titipang. Apakaisag makam. Pinantugang titakya ko. Sino ka talaga? Bigbigan mo anaympag, Don Braulio. Miguel. Wen. Ado abiyag dagiti agtutubot ti binagdari mo. Adumot kan dagiti pinatay mo. Iso arumbang laeng apatayon kamatan. Anya? Di tao akas ka. Awan karbangan nang agbyag dito irabaw ti daga. Matay kan Don Braulio! Di mo patay ang tibukod mo nga ama! Miguel! Anya! Miguel! Pag-aasim anak ko! Di mo patayan ni Don Braulio nga amam! Anya ti kayat yu asawan nana. Pagkawanan anak ko! Ilimod ko ti amin kanka! Ni Don Braulio! Ipun-puno nga amam! Saan? Saan apudno ti bagbagam nanang? Managdakdagas na ito na tao! Pangulo dagiti sindikato. Jakpat yun nga iso ti amak! Miguel. Iho. Di nakawagan iti iho. Saan apudno ti imbaga ni nanang asika ti amak? Iso apatayin kan! Gustohon, anak ko! Puno amin nga imbaga. Ibon patayan ni Don Braulio. Ilawlawag ko kanika ti amin. Nanang! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amalia. Kalpasan ti panagimbag mo diti ospital. Ikaro mo tinagpasulang iti pagpaludan. Don Braulio, Amalia. nakisarita kadagiti pulis nga agpampantay iti rita. Hapas tergandak ito'y tapno kasarita ka. Kaya't ka akabilan ngam sa anak akas kanig ka ang managdakdakas. Naamuanan ni Miguel ti kinapuno. Asika ti amana. Amalia. Kaya ko makasarita. Ti anak ko. Anak ko, kunang. Juan. Kaya ko makikita ni Miguel. Nagpuskol madan ti rupang amang ibaga kanyak iti kasta. Awan ti karbangam amang ibaga nga anak mo ni Miguel. Pinarigap kan ginundawayam ti kinababaik. Awanan ka iti bain. Kamaudyanan na. May kanan iti hustisya ti inaramid mo kanya. Saan laang asyak ti tinangram? Nun ikat uray dagiti gagayam ko. Kitaan ti inaramid mo kanya Rosalia. Tinadaal mo ti rupa na. At damat ita iti ospital nga agpapaimbag. Insabuwag mo kanikuha na tinag-udot asabaw. Kinasarsarita ni Rosalia. Sakbay nga'y mayak ito'y. Malungsot kan iti pagbaludan, Don Braulio.
Bayadam amin, dagiti nagpasulang. Naimbaglakit din tadimtang dagiti pulis iti paraiso. Ano saan? Pinatay na kami ni Don Braulio. Althea, nagbaligi kami anang parmak iti grupo ni Don Braulio. Natay mo dagiti limaban abuyot na iti mansyon. Dua tinagtignay a grupo dagiti otoridad. Miguel, sapay la kumata nalpasan da iti ariribok iti biyak tayo. Panagkunakat nalpasan. Tilangan lintag ti makaammo kadagiti natiliw a kabusa. Nang runa malungsot iti pagbaludan ni Don Braulio. Gapo kadagiti adu abbasol na. Miguel, Adu matendagiti rimwar at testigo. Kontrakan ko na. May imbestigaran matendagiti maatap nga skalawags. Amang tultulong ken ko na kadagiti illegal nga aktibidad na. Ni Nana Rosalia ti star witness. Taiso ti makamoy ti amin apalimad ni Don Braulio. Ado dagiti nadagsen nga ebidensya may parang iti korte. Kontra ni Don Braulio. Miguel, Na-turn over matin ni Don Braulio iti pagbaludan. Kalpasan ti panagpaimbag na iti ospital. Naggibos matlangan ti panagari na. Dito'y a probinsya. Nana Rosalia, Nana Amalia, nakita ko ti orihinal a dokumento ti daga. Nakadulin na gayam iti opisina ni Don Braulio iti kabarbaro kan nalawa a resort. Oh, maragsak kanak iti da itabalasang ko. Kamaudyanan na. Nabawi mo ti kinabaknang dagiti dadakkel mo. Wala na. Ma'am Althea, agyaman tayo kini Apo Diyos. Ta nagpatinggan ti kalbaryo iti biyag tayo. Wala na, Rosalia. Mga barwanan tayo. Tatlipatan tayon ang mamimpinsan tibat-tibat. Ana pasama. Althea, makitak iti langam ti kinaragsa. Si kaitahan ti ang tagikwa kadagiti kinabaknang ta Don Yasabel ken Don Ramon. Nana, saan laang asyak ti manggunot iti kinabaknang napapakin mo? Nudikat, datayo ang. Aramaten tayo iti kinaimbag ti sanikwa dagiti dadakkel ko. Nagmayat adenggan dagita balikas, Ma'am Althea. Inaramat ni Don Braulio iti kinadakos dagiti sanikwada Don Ramon ken Don Yasabel. Ita, agsublain iti sigot, ket maaramat manen iti kinaimbag dagiti sanikwa dagiti dadakkel mo. Pwede na rita, Nana. Haoan kayam. Sa dino ti ayan ni Miguel. Nakitak ba't idakan ni Turo ijay swimming pool diti mansion. Agdigdigos da siguro. Excuse me, kaya't ko ang makasarita ni Miguel. Mapanak ijay swimming pool. Kamaudyanan na. At datayon dito'y mansyon nga agnanaod, Amalia. Wen, Rosalia. Itilikodan ti ami. Nasukatan iti saan ang mailadawan at inaragsak ti marikrik na tayo. Ah, nadalusan tayo maten ti unag yan aglawlaw ti mansyon. Inikat tayo dagiti rugit anapanawan ni Don Braulio. Wan, Amalia. Uray ti sileday di Doña Aurora nga asawa ni Don Braulio. Nadalusan mo tag. Kat iso ita ti silid ni Ma'am Althea. Wen, ay na, Rosalia. Italaan ang makarikdak iti kastoy. Naglagaan ti barukong ko. Ha? Oh, apay, Amalia. Kita ang da Miguel kan Althea. Nagragsak da nga agsarsarita. Unyag paiso. Ay na, sabalin tagparparik na kanya, Amalia. Anya na ita marikrik na. Umada din ti panagmanugang mo. Sana dakas. Ngamin, baro ti anak ko. Balasak ba't ni Althea?
Awanan ti sa bali apapanaan, tinaragsak apa nagsarsar itada. Agur urayan ti altar para kadakwada. Ay, dagdag santo imot ko abag, Amalia. Ay, una yan, Marcelina. Ay, Inakukus mun sabot amin ang dagiti arwatem iti aparador mo. Nagdakkel abag ti imot mo. napatag dagiti arwatag, Amalia. Ado pa'y tinabatbati iti balay ka, Sublyak tulangan nga laan dagiti kasirulak. Kantay, arinulak. Anya? Ay, pasensyahan, Amalia. Agduduman ti ibagbagakan ka. Ay, kamaudyanan na. Nakasubliak man dito'y mansyon. Wen, Marcelina. Agam saan kan ababaunan ditoy. Awadan ti mangmandar kan mangkabil kan ka. Tiyak ko mapanawan ti balay ko. Ngam tiyak mapagkadkadan ni Althea. Nga agnaud akon dito'y mansyon. Nga mapainak matkan kuan. Wen nasingpet ni Althea. Agpapada tayon nga agnaud ditoy, Marcelina. Nay, nakasangpot kamot kaya man, Marcelina. Wan, Rosalia. Nakaluto ka ka din iti makan. Mabisin ako. Ay, sika talaga. Ay, nakaluto akaw. Isungarod niya mayak ditoy. Tay pakaambukin ni Amalia nakasaganan dagiti makmakan iti lamisaan. Anya pa'y laro ti Arabidon tayo. Intayo mga hanan Sigurado ka iti daytang ipagbagam, Althea. Oy, Miguel. Sigurado akon. Itinalaw ang resort, ipakaangayan ti Kalaysata. Althea, Apay anak sanay ka, Miguel. Saan ka di anaragsak, di ba ka? naragsak, Althea. Naragsak ko nam. Ngam nakadumog ka mat anang ibaga. Kumita ka kanyak, Miguel. Althea, Miguel, I love you so much. Ay ayatan ka unay-unay. Althea. I love you, Miguel. Ay ayatan ka mat, Althea. Gayam. Siya kumatyagbalin abes man iti kalay sayo. Sanan, Tapay man. siya kailangan tagserbi at chief cook iti panaglutuan. Sakit lang ti damdamin ko gayam. Nung makita nga agkam ni Ma'am Althea iti sango ti padi. Sika talaga, Toro. Yok, kinapudno na gayam. Maragragsa ka na iti mapaspasama kita. Awanin tiriribok iti biyag tayo. Utang tayo amin dayto iti Diyos, Toro. Iso tinang salaknib kada tayo amin. Udno dayta, gayam. Iso adi tayo liplipatan ti Diyos. Tayo iso tinang igiya iti amin aganwat tayo iti biyag. Talaga ka day, anak kasag-anakan. Iti pa nagkalay sayo kini Miguel Intunbik. Ma'am Althea. Wala na, Rosalie. Awan ti panagkadkad ko iti mapasama ka kalay sa intimbigan. Ma'am, nagpintas ka talaga. Nagsublen ti sigod aganay kay mo. Makitak iti langam nga awanen ti parko. Nana, Rosalia. Adakan ka ti galad ti maysa anapudno a babae. Napintas ka lang arudan. Nasaya at pay ti ugan. Nana, Rosalia. Agyaman akmat iti adoon ay kalka. Sikan kinagserbi nga ina, aging ga ita. Nariknak ti kinaanos mo anang tarakan kanya. Awan tinangag ko, areklamo. Napatag ka kanya, Ma'am Althea. Ulos at ikapanawan iti tiyempo tirikat.
Kabaulak nga isakripisyo ti biyag ko. Masalakniban kalaang kadagiti managdakdakis. Akas kini Don Braulio. Nan, inton bigatan ti kalay sa amin kani Miguel. Iso adyak kayat ading tinagan ni Don Brown. Pasensya kan, ma'am. Pakawanin na. Awan ti rumba nga ikidawam iti pamakawanan. Agyaman akno kasta, ma'am. Ay itinasayaan. Isagana kong titrahi di budam para iti kalay sayo kin ni Miguel inton bigat. Rosalia, Marcelina. Day, apay nga luluha ka matin Amalia. Rumbag kumaan na ragsak ka, tagkalay sanda alteya kan Miguel. Ay na, ang muklatan no apay nga agluwa ti gayum ta Marcelina. Apay, Luwa ni ragsak. Gusto kayo. Jack malapdan tirik na nga agluwa. Kitahan niyo mat ati lang nga na itisangot ti altar. Ay, Amalia. Mangrugin nga agsermon ti pade. Mangrugin ti kasal. aguli magkayaw. Altaya, nagadudag iti bisita di maray ti kalay sata. Uy nga rin, Miguel. Maragragsa ka na ka makakikita ka na ko. Agyan, dagiti kakalkal may so! Ano ka din alamidin nito, ho? May sapoy, kakapsot! Kaglaawan tayo, dagiti kakalkal may so! Agyan, dagihil kan altaya! Yung Miguel, ang altaya, kaglaawan kayo, itinaragsak, kapanagkalay sa'yo. Agyaman kami, Toro. Agyaman kami kada kayo at maray iti kalay sa amin. Agyaman kami unay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit den tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.